Сәләм, дуҫтар, мин Венер Фәйзуллин, һеҙҙе барығыҙҙы ла Әлләсе уйынында сәләмләйем. Ғәҙәттә икеләнгән саҡта, үҙ-үҙебеҙгә ышанып етмәгән ваҡытта ҡыйыуһыҙ ғына итеп Әлләсе тибеҙ. Ә беҙ иһә киреһенсә, тапшырыуға ҡыйыу, үткер, үҙҙәренә ышанған йәштәрҙе саҡырабыҙ. Бына ул бөгөнгө уйынсылар, әйҙәгеҙ һәр береһе менән танышайыҡ. Был егет йәш саҡта тырыш булһаң, ҡарт саҡта тыныс булырһың тигән девиз менән йәшәй. Тырыш, әүҙем егеттәребеҙҙең береһе, Башҡортостан йәш яҡташтар берлеге рәйесе Байрас Азаматов. Әйткәндәй, Байрас, хәлдәр нисек? Имен-аман, яҡшы ғына. Ниндәй маҡсат ҡуйҙың, нимәләргә өлгәштең? Өлгәшеүҙәр бик күп, һәм дә инде пландар да бик күп. Барыһын да социаль селтәрҙәрҙә ҡарап барырға тип әйтәйек. Һиңә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Бер фильмда төшөү менән генә билдәлек яулап буламы? Эйе, әгәр һин Өфөнән һөйөү менән фильмында төшһәң. Фильмда Гөлназды уйнаған Зөлхизә Ғәликаева. Әйткәндәй, Зөлхизә, һине урамда һаман да таныйҙармы? Таныйҙар. Онотмағандар. Онотмағандар. Бик шатмын. Ә бына был егеткә килгәндә, Башҡорт асы КВН лигаһының 1 минут КВН командаһының ағзаһы Азат Хоҙайғолов. Азат, әйткәндәй, һеҙ әлеге ваҡытта финалға үттегеҙ бит инде, шунан әҙерлек нисек бара? Яҡшы бара, бөтәһе лә яҡшы, тырышабыҙ. Киләсәктә, әлбиттә, Алла бирһә, еңергә тырышабыҙ. Финал уйындарында һеҙгә уңыштар. Рәхмәт. Ә был команданың етәксеһе Салават Заманов, шулай уҡ КВНсы, Тау-Тау хәбәр тапшырыуының өр яңы алып барыусыһы Салават Заманов. Салават, һин команданың капитаны булараҡ был кешеләрҙе һин беләһеңме? Таныштырып үткәндән һуң беләм, Байрасты алдан белә инем, Азатты шулай уҡ беләм, һәм беҙҙең актрисаны таныштырғандан һуң белдем. Уйын ваҡытында тағы ла яҡыныраҡ танышырһың тигән ышаныстабыҙ, һеҙҙең командағыҙға уңыштар. Рәхмәт. Ә киләһе команда Салават Юлаев 14 йәшендә айыу үлтерһә, ә был Салават атаһының өмөттәрен, сөнки ул КВНсы Салават Шәмсетдинов. Салават, һин КВНсы булараҡ, үҙең КВН һиңә нимә бирҙе? Әллә күреп торабыҙ, экран алдына ултырам. Хәҙер КВН уйнағыҙ, КВН ул бик бөйөк көс. Иң текә бейеүселәребеҙҙең береһе Фәйзи Ғәскәров милли бейеүҙәр ансамбле солисткаһы Миләүшә Хәйбуллина. Яңыраҡ ул тыйынтылағы проектта булып ҡайтты һәм шундағы тәьҫораттарың тураһында һөйләп китһәң, саҡ ҡына бер-ике һүҙ менән. Ул тәьҫоратлар минең бик яҡшы, сөнки менә ул артабан тағы ла турҙар үтәсәк, шуға күрә ТНТ проектында ғына түгел, БСТ каналындағы проекттарҙа ла күҙәтеп барам, шуға менә һеҙгә ҡунаҡҡа килдем. Алҡыштар. Тағы бер һәләтле егетебеҙ, йырҙар ижад итеүсе, оҫта итеп гитарала уйнай, башҡара һәм буласаҡ ауыл хужалығы хеҙмәткәре Нәғим Шәрипов. Нәғим, киләсәктә ниндәй һөнәр эйәһе буласаҡһың? Әллә киләсәктә бына әлләсе тапшырыуының ведущий булырға ине. Һиңә уңыштар теләйем. Был малайҙың кермәгән ишеге, сыҡмаған тишеге юҡ тиҙәр. Команданың капитаны Илназ Ишбирҙин. Әйткәндә, Илназ, шунан хәлдәрең нисек? Хәлдәр Аллаға шөкөр, яҡшы. Был команда ағзаларын таныштырып үткәндән һуң ҡәнәғәтһеңме? Эйе, бөтәһен дә Һин беләм. уларға ышанаһыңмы? Әлбиттә. Әлбиттә, ышана. Һеҙгә уңыштар, әйҙәгеҙ, командалар, Рәхмәт. һеҙгә алҡыштар булһын. Командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһенә иғтибар итәйек. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен өс тапҡыр ҡуллана ала. Хөрмәтле командалар, минең ҡулымда ике төймә, береһе йәшел төҫтә, береһе алһыу төҫтә. Хәҙер беҙ кем ниндәй төҫтә булырын Илназ, һинән һорайбыҙ һәм һин һайлаясаҡһың. Беҙ йәшел инде ул. Илназ, һайла. Һеҙ алһыу төҫтә, һеҙ йәшел төҫтә. Ә хәҙер Салават кем башлап ебәререн беҙгә һайлаясаҡ. Әйҙә. 1, 2, 3. Һеҙҙә бөтә көс. Был команда башлаясаҡ, ә беҙ уйыныбыҙҙы Учалынан башлайбыҙ. Кем дә кем Өфө ҡалаһына иң беренселәрҙән булып барып етә, шул беҙҙең еңеүсе. Сөнки алһыу төҫтәге команда беренсе башлай. Ысынлап та, Илназ, әйҙә, башлап ебәрәйек. Кем башлай, һинең командаңдан кем башлаясаҡ? Беҙҙең командала Миләүшә апай башлай. Әйҙә. Ул хәҙер бейеп кенә сығыр. Шулай итеп, Миләүшә, һин бөгөн уйынды беренсе башлап ебәрәсәкһең. Тағы берҙе ҡабатлап үтәм. Учалынан башлайбыҙ, ә Учалыла һары төҫ. Тимәк, һин һүҙҙе һүҙҙәр ярҙамында аңлатасаҡһың. Тамырҙаш һәм рус һүҙҙәрҙе ҡулланырға ярамай. Беренсе һүҙҙе бер минут ваҡыт һиңә. Команда әҙерме? Әйе. Әҙерме? Бер, ике, өс, киттек. Туйҙа ашатып бейейҙәр. Бейеү. Ҡайҙа, нимәгә баҫып бейейҙәр? Тупһа. Поднос. Әйе, дөрөҫ. Дөрөҫ, һал, артабан. Әйе, әйе. Мине әсәйем шуны үҫтерә. Һыу ҡоя, һыу ҡоя. Сәскә. Юҡ, юҡ, башҡаса. Гөлләмә. Гөлдәр. Әйе, дөрөҫ. Гөл, дөрөҫ, артабан. Төнөн йоҡламай, күҙҙәрен ошо асып ултыра. Ултыра, ултыра. Әйе, юҡ, юҡ. Юҡ, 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 юҡ. Ҡош, ҡош, ошо ултыра. Әйе, дөрөҫ. О, мына, мына, мин атайым шунда эшләй. И ошо итеп, и атлай да. Егетләр Һалдат, һалдат. Башҡортса. Армия, армия. Башҡортса. Хеҙмәткәр. Армия хеҙмәткәр. Юҡ, юҡ. Ниндәй һүҙ ул? Әйҙәгеҙ. Һеҙ яҡын. Яҡыныраҡ мына егетләр унда гел яҡын, яҡын, Һуғыш, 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 һуғыш. Ваҡыт тамам. Хәрби хеҙмәт, егетләр, егетләр, һеҙ бер алҡыштар. Миләүшә, алҡыштар, был һүҙҙе белмәне. Ошо һүҙҙе был яҡҡа һал, хәрбине. Быныһын беҙ артабан уйнатасаҡбыҙ. Алҡыштар тағын берҙе Миләүшәгә. Әйҙә, Миләүшә, урыныңа ултырһаң да була. Һәм һинең командаң, Илназ, нисә һүҙҙе аңлай алды икән? Һанайбыҙ. 1, 2, 3, бер һүҙҙе генә аңлата алманы. Тимәк, алабыҙ өстән берҙе, 2. 2 аҙымға алға. Берәү, берәү, икәү. Юҡ, Дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Берәү, икәү, Азат. Ярай, ярай. Математика. Ә беҙ артабан, артабан һәм Салауат, һинең командаңдан кем сыға? Кем сығырға теләй? Әйҙә, Азат һинән башлайыҡ. Азат, Азатты әйҙә алҡыштар менән қаршы алайыҡ. Шулай һеҙ һары төҫтән башлайһығыҙ. Һүҙҙе һүҙҙәр ярҙамында аңлатырға кәрәк. Кәрттәге беренсе һүҙҙе. Әҙерһеңме? Командаһы әҙер. Әҙер, Шулай әҙер. итеп, 1, 2, 3, башланыҡ. Мына ит була бит, мосолмандар ашаған. Хәләл, хәләл, хәләл. Артабан. Шунан һуң. Шунан еще нәмәкәй, булочкалар була, ҡара ғына. Икмәк, мәк, мәк, мәк. Мәкле икмәк. Яҡ, гөлдәр. Гөлдәр, ҡара ғына. Сәскә. Тулы, тулы Емеш. исеме. Тулы. Мәк сәскә. Мәк. Эйе, эйе, Дөрөҫ, эйе. артабан. Мына еҙнәйҙең, әйтәм. Ҡоҙа. Ҡайныш. Эйе. Молодец, ҡайныш. Мына, беҙ һәр саҡ, Инстаграмда Фото. нәмә- Яҙабыҙ. Селфи, селфи. Эйе, мына там берәй байрам булһа, шундай Ҡотлайбыҙ. Ҡотлау, ҡотлау. Юҡ, юҡ, бөтәһенә нимә эшләйбеҙ? Рәхмәт, рәхмәт әйтәм. Юҡ, бөтәһенә һөйләп бирәбеҙ. Шул. Хәбәр итәбеҙ. Матбуғат. Юҡ, икенсерәк. Матбуғат, сығыу, Саҡ ҡына икенсерәк. Нимәкәй, Тағы ла, нимәкәй. тағы ла Инстаграмда бөтәһенә лә хәбәр итәбеҙ. Нисек? Тағы ла. Еткерәбеҙ, еткерәбеҙ. Еткерәбеҙ. Сығалабыҙ. Ладно, ладно. Әй, әттәң. Белдереү инде. Ә мына теге нәмәкәй, айыу, айыу, бөрйән, бөрйән. Бөрйән, бал, бал, бал. Юҡ, еще шунда булды бит ана. Бөрйән балы. Хәл булды шундай. Хәл булды шундай. Мына сүкеш. Мәктәптә балта, балта. Молодец. Ваҡыт тамам, был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәң. Азатҡа алҡыштар. Балта, утын яралар. Әйткәндәй үк бөрйән егете Азат беҙҙең. Әйҙә, барып урынға ултыр. Был һүҙҙе ваҡыт бөткәйне аңлатып өлгөрмәне. Айы башы аңлата ала. Әйткәндә баяғы һүҙ, мәғлүмәт инде. Мәғлүмәт Эйе. еткерәбеҙ Инстаграмда. Ысынлап та шулай. Хәҙер Мәғлүмәт һуң, информация. Берәү, икәү, өс, дүрт һүҙҙе аңлата алды командаһына, бер һүҙҙе аңлата алманы. Тимәк, өс аҙымға алға атлай был команда. Берәү, икәү, Эйе. Өс. Эйе, эйе. Өсәү. Эйе, Баймаҡҡа килеп еттек. Баймаҡҡа килеп еттек. Ҡайтып барам. Баймаҡ, всё. Ҡайттыҡ ти. Шулай итеп, Илназ, әйҙә артабан, һинең командаңдан кем сыға? Беҙҙең командадан Нәғим ағай сыға. Әйҙә, Нәғим. Рәхим ит. Активныйыраҡ. Шулай уҡ һинең командаң һары төҫтә ултыра. Һаны беҙҙең 3. Тимәк, һин кәрттәге өсөнсө һүҙҙе һүҙҙәр ярҙамында аңлатырға тейешһең, тамырҙаш һәм рус һүҙҙәр ҡулланырға ярамай. Аңлашылды? Аңлашылды. Бер минут ваҡыт. Әйҙә, бер, ике, өс, киттек. Нисәнсе? Өсөнсө. Өсөнсө. Бер ике саҡта ҡарай инек уны, һәр ваҡыт. Сәңгелдәк, сәңгелдәк. Сәңгелдәк, артабан. Мин мына кәләш алһам, минең кәләшем кем була? Иптәш, иптәш. Юҡ, ул шул тиклем яҡшы эшләй прям. Ҡатын, ҡатыным. Килен. Тағын. Еҙнә, еҙнә, Ниндәй килен, ниндәй килен? Еңгә, еңгә. Во, Уңған килен, афарин. Алла. Минең ҡатыным нимә була? Ма? Юҡ. Во. Туй, афарин. Тиҙерәк, тиҙерәк. Бабай, кәләш алыр ул. Мына мин мин ошай нимә эшләйем? Һала. Вот шулай. Һалабыҙ. Беҙ сәйгә нимә һалабыҙ? Шәкәр. Афарин. Тиҙерәк һөйлә. Алла. Мына мин һеҙгә әйтәм һәр әй. Башы бар, аяғы юҡ. Ул нимә? Булма, мин нимә һеҙгә һөйләнем? Нимә ул? Юҡ, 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 һөйләм түгел. Мәҡәл. Шуға, шуға оҡшағанраҡ. Ваҡыт тамам. Был бит йомаҡ ине, егеттәр, йомаҡ. Афарин, Нәғим. Бына, бына, бына. Шулай итеп, Нәғим, һеҙгә йомаҡ булды өсөнсө һуңғы һүҙ. Ике һүҙҙе аңлата алманы, нисә һүҙҙе аңлата алды икән? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Биштән икене алһаң, килеп сыға өс, өс аҙымға алға. Берәү, икәү, өсәү. Алҡыштар. Бер үтә сығып китмәгеҙ Башҡортостандан. Шулай итеп, Салауат кем сыға әйҙә? Байрас. Байрас Азаматов әйҙә. Беҙ дүртенсе һүҙгә яуап бирәбеҙ. Әйткәндәй, Байрас Азаматов Юлдаш Плюс йәштәр интернет радиоһының алып барыусы һәм ул бөгөн шундай матур свитшотта килгән. Шулай уҡ һеҙ әлеге ваҡытта һары төҫтә ултыраһығыҙ, шуға күрә һүҙҙәр менән аңлатырға һаны 4, кәртәгә дүртенсе һанды. Бер минут ваҡыт, шулай итеп киттек. Ихтыяр бында. Мына унда былау бешерәләр, плов, икенсе төрлө. Кастрюль. Тап шулай. Афарин. Мына ир баш, ә ҡатын Муйын. Тап шулай. Мына ҡыҙҙар һиптерәләр. Нимә кейҙе? Башҡортса? Ладно, һау бул тигәндә нимә тигән? Һау бул. Хуш, хуш, хуш Һәм ниндәй? Хуш, хушбуй, хушбуй. Тап шулай. Мына беҙ ҡыуанабыҙ. Икенсе төрлө. Юҡ. Мына ашай торған, ашай торған ошай. Шампурҙа нимә тола? Шашлык. Икенсе төрлө. Шатлык. Тап шулай. Элвин Грей икенсе төрлө. Радик Юлиев. Тап шулай. Мына һүрәт төшөрә ул кеше. Кем ул? Художник. Башҡортса? Рәссам. Тап шулай. Мына район бар, ул төн ана беҙ шунда ултырабыҙ. Баймаҡ. Яҡ, икенсе Көньяҡ, төрлө. Ҡош, ҡош, ҡош. Район. Тап шулай. Ҡупшы кейенгән кем? Шыршы. Тап шулай. Мына Аҡбуҙат. Ой, ғәфү итегеҙ. Әйҙә, һал быны, быны, һал. Бәттәш. Мына минең нәмәм бар, унда мин телефонды һалам. Мына шуға алфавиттағы инәнең хәрефте ҡушығыҙ. Иң һуңғы хәрефен алыштырығыҙ тип әйтәйек. Кәфи? Яҡ. Мына, нимәкәй? Кеҫә. Шуға хәреф кәрәк. Инән һуң ниндәй хәреф? Ай, ваҡыт тамам, алҡыштар. Кеҫәл. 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 Был һүҙҙе шулай уҡ һин аңлата. Кеҫәл ул Бында күп. кисель була башҡортса. Шулай итеп, беҙ бөгөн уйнап ҡына түгел. И, е, ҡылы. Ой, ғәфү итегеҙ, е бар. Беҙ и хәрефенән тигәс мин такой. Унда юҡ та инде. Кәфи, кәфи. Беҙ бөгөн уйнап ҡына түгел, ә башҡорт телендә өйрәнәбеҙ. Шулай итеп, бик кенә күп һүҙҙәрҙе аңлатып өлгөрҙө. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ. Бер, ике, ике һүҙҙе аңлата алманы, алты аҙымға алға барабыҙ. Берәү, ике, Өс, дүртәү, биш. алты, алҡыштар. Өфө ҡалаһына елләтеп килә ятабыҙ. Шулай итеп, Илназ, хәҙер кем? Беҙҙең командан Салауат ағай сыға. Салауат Шәмсетдинов, фәйҙә алҡыштар. Беҙ икенсе һанда ултырабыҙ, һары төҫтә, тимәк, һин һүҙҙәрҙе һүҙ ярҙамында аңлатырға тейешһең. Бер минут ваҡыт. Әҙерһеңме? Икенсе һүҙҙе, картта икенсе һүҙҙе, шулай итеп, киттек. Киттек, ваҡыт китте. Бына, бына, бер йөндә улар юҡ. Бына, ҡайҙа йүгереп йөрөйөм? Яланда. Яланда. Салауат ярҙам итә башланы. Бына мин шундай үткер ҡарашлы Егет. егетмен бит инде. Әйе, әйе. Үлгәс ҡайҙа эләгәм? Түрҙәргә, Ҡайҙа эләгәм? Тамуҡҡа Рай. түгел. Рай. Тамуҡҡа Башҡортса. Ну, башҡортса. Нимәкәй, башҡортса? Ожмахҡа. Ожмах, дөрөҫ. Тиҙерәк һөйлә. Аңлат. Мына күк тирәк, беҙҙән һеҙгә кем кәрәк? Аҡтирәк, аҡтирәк. Аҡтирәк. Мына Башҡортостандың бер мөғжизәһе, ул да булһа. Ҡурай. Нөгөш, Юҡ, юҡ, нөгөш. юҡ. Ә һин әйләндермә, әйләндермә. Ғәҙелша. Юҡ, юҡ, юҡ. Ирәмә. Нимәкәй ул? Башҡорт балы. Ишеү, ишеү, юҡ, юҡ, юҡ. Урал Айыу. баҙары. Электән уны Шүлгәнташ, төҙөгәндәр. шүлгәнташ. Электән төҙөгәндәр. Киләһе һорауға китәйек. Мына Дөрөҫ булғандарҙы һалып бар ошо яҡҡа. Мына көҙгөлөк беҙ ҡаҙҙарҙан нимә эшләйбеҙ? Йолҡабыҙ. Юҡ, ҡаҙҙар. Өмә, өмә, өмә. Өмә, өмә, дөрөҫ. Мына, Нимәкәй, мына тағы Салауат. Сыңғыҙ кем булған? Сыңғыҙ батыр. Кем, кем? Хан, хан, хан. Хан булған Сыңғыҙ. Белмәйбеҙ. Ваҡыт тамам, алға алҡыштар, Салауатҡа алҡыштар. Шулай итеп, уйын бик ҡыҙыу бара. Һәр бер уйынсылар бик актив. Шулай итеп, Салауат, әйҙә һанайыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Бер һүҙ ҙә аңлата алманы. Тимәк, дүрт аҙымға алға атлайбыҙ. Беҙ алдараҡ барабыҙ. Эйе шул. Шулай итеп, икегеҙ ҙә бер урында күрештегеҙ, сәләм әйтештегеҙ һәм артабан юлды дауам итәбеҙ. Салауат. Беҙҙең актриса. Актриса тигән ғой. Алҡыштар менән ҡаршы алайыҡ. Икенсе, икенсе. Рәхмәт. Беҙ һарыла шулай уҡ һүҙҙе һүҙҙәр менән аңлатабыҙ, икенсе һүҙҙе кәрттәге. Шулай итеп, бер минут ваҡыт, киттек. Икенсе һүҙ. Шаһит Хамматов һәм уның дуҫы кемдәр ул? Ҡорҙаш, ҡорҙаш. Ике кеше бер-береһен яратып, шулай итеп элеп ҡуялар. Йоҙаҡ, йоҙаҡ, йоҙаҡ. Йоҙаҡ, йоҙаҡ, дөрөҫ. Һыҙлай. Теш. Йөҙө бер һыуҙа. Балыҡ, балыҡ. Әхирәт, только егет. Дуҫ. Сәйнәй. Һағыҙ. Эйе. Афарин. Унан тегәләр кейемде. Игеү, кейеҙ, туҡыма, туҡыма. Туҡыма. Икенсе, эйе. Дөрөҫ, дөрөҫ, артабан. Әйҙә, әйҙә. Мына миңә пистолет менән атһалар, миндә ошонда нимә? Мурашки, икенсе. Я. Яра, яра. Икенселәй. Ҡан. Юҡ, икенселәй. Алға, ауыртты, һынды. Ауырта. Ярылды, ауырта. Икенсе. Байрас. Яра, яраланған. Яра, Яр- ярала. Зәғиф, нисек? Тишек, тишек. Ваҡыт тамам. Йәрәхәт ине бит ул. Йәрәхәт. Алҡыштар Зөлхизәгә. Зөлхизә, урыныңды ал. Кәйеф тип әйтһәң дә. Тишек. Мурашки тип әйтә. Шулай итеп, был команда өс һүҙҙе аңламаны, сөнки ул аңлата алманы. Һанайбыҙ, нисә һүҙҙе аңлата алғанын? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Тимәк, дүрт аҙымға алға. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Алҡыштар тағын берҙә. Ниһайәт, беҙ флагка барып еттек. Шулай итеп, Илназ, әйҙә, артабан. Илназ үҙе капитан сыға, алҡыштар менән ҡаршы алайыҡ. Шулай итеп, Илназ, һары төҫтә, икенсе һүҙ, кәрттәге бер минут ваҡыт, аңлашылды, киттек. Нимә ул? Африкала улар йөрөләр, бананнар ашайлар. Маймыл. Маймыл. Икенсе һүҙ. А. Әйҙә, киттек. Ой, тип ҡалыу инде, әйҙә, тиҙерәк аңлат. Ишәк, ишәк, ишәк. Ишәктең ике Я, күҙе. был бит тамырҙа шул артабан. Был да һин дөрөҫ түгел. Юҡ, был һүҙҙең яртыһын әйтте инде. Дауам итәбеҙ, әйҙә, икенсе һүҙ. Икенсе. Демоның, ы хәрефе ҡуйығыҙ. Аңлашылды? Диуана? Нимә ул? Өй башында. Өй башында. Мөрйә. Юҡ, парсыға. Дым, дым, төтөн. Әтәс. Урыҫса, урыҫ һүҙе. Дым. Дым. Эйе. Дым, аха. Ха, беҙ башҡортса өйрәнәбеҙ ҙә ул. Дым. Был Булат дым, Юсупов был. фильм төшөргән, ҡыҙ тураһында. Оҙон-оҙон баласаға ул элекке ул да ниндәйерәк Рушана Бабич унда уйнаған. Ысын? Нимә ул? Аха. Ваҡыт тамам, алҡыштар Илназға. Ай ҡыҙы. Ай ҡыҙы. Рушана Бабич уйнамай, Эльмира Юлдашева уйнай. Эй, Алла. Аһа. Унда бер алар. Әйткәндәй, Ой, Алла, икегә ике. был беренсе һүҙҙә, беҙҙең икенсе Аңлата һүҙҙе алманым. ҡунаҡхана ине, шуға күрә ул дөрөҫ һүҙ, өсөнсө һүҙҙе аңлатты. Вот, яңылыш. Шунан икенсе һүҙ тинек бит инде, бында беҙҙең яҙылған дым. Дым ул влажность, дым, дымлылыҡ. Шул, ә һин төтөндө тәржемә итеп русса. Шуға күрә һеҙҙең команда әлеге ваҡытта бер урында ултырып ҡала. Ну, алҡыштар Илназ, афарин, тырышты. Төймә флагка эләкте. Һынауҙар яҙылған кәртте ал. Һүҙҙәрҙе һынау үтәп аңлат. Шулай итеп, Салават әйҙә артабан киләбеҙ. Хәҙер кем сыға? Салават капитан үҙе. Тау-тау хәбәрҙең өр яңы алып барыусыһы. Шулай итеп, Салават, һин флагта ултыраң. Тимәк, һиңә һынауҙы алырға кәрәк. Ваҡыт етте һынау алырға. Һәр бер дөрөҫ яуаптың һуң, һәр бер дөрөҫ яуаптан һуң мин баймаҡтан тип күкрәгән. Эсеңә һуң. Беҙгә Түгел. сығыр кәрәк ине. Шулай итеп, һәр бер дөрөҫ яуаптан һуң баймаҡтан, мин баймаҡтан тип әйтәһең. Аңлашылды? Һан икенсе. Әйе. Икенсе һүҙҙе. Бер, ике, өс, киттек. Баймаҡ китте. Салават. Эй! Кешеләр килә унда байрамға, байрам мәжлес үткәрәләр. Ул нимә ул? Беҙ саҡырабыҙ, беҙ өйгә саҡырабыҙ, өйгә, өйгә, өйгә. Әйе. Баймаҡтан һин. Әйе, мин баймаҡтан. Уны эсәләр, эсәләр. Аҡ төҫтә, аҡ төҫтә шулай уҡ. Юҡ, юҡ. Әйе, айран. Дөрөҫ, һин баймаҡтан. Баймаҡтан. Был ошо нимәкәй, ошо нимә? Студия. Юҡ, юҡ, юҡ. Нимәкәй ул был тағы, Передача. нимә төшөрәләр? Әйе, мин баймаҡтан. Бына мин нимә эшләйем һеҙгә? Ул икенсе лә, әйе, мин баймаҡтан. Унда яталар элек булған, ул ағастан эшләнгән. Юҡ, әйе, мин баймаҡтан. Һатып алабыҙ, һатып алабыҙ. Бик ҡыймәтле тауар. Юҡ, юҡ, киренсә. Әйе, мин баймаҡтан. Шулай уҡ йәш кенә, бына минең ҡатыным йәш кем була? Йәш, юҡ, юҡ. Йәш Минең, әйе, мин баймаҡтан. Уны тағып алалар, һыу ташыйҙар уны ма. Мин баймаҡтан. Ваҡыт тамам. Салаватҡа алҡыштар. Баймаҡтан һуң ысынлап та һин. Шулай итеп, ул үҙ командаһына бер һүҙҙе генә аңлата алманы, ә нисә һүҙҙе аңлата алды икән? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ. Тимәк, 7 аҙымға алға бара был команда. Икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Алҡыштар, һеҙ Өфө ҡалаһына бөтөнләй яҡынайҙығыҙ. Илназ, әйҙә, кем сыға? Кемдең сираты? Миләүшә апай сыға. Әйҙә. Командаңды алға ебәрерһең тигән ышаныстамын. Әйе. Шулай итеп әҙерме? Һары төҫ, икенсе һүҙ, бер минут ваҡыт. Киттек. Әйҙә. Бына беҙ иң беренсе башлаған саҡта ҡайҙа ултыра инек? Беренсе урын. Яҡ, яҡ, ҡала. Тиҙерәк, әйе. Был да ҡош, бәләкәй генә. Турғай. Әйе, дөрөҫ. Турғай, афарин, Турғай. Беҙ математикала нимә эшләйбеҙ? Мәсьәлә. Әйе, дөрөҫ. Мәсьәлә, дөрөҫ. Ой, Алла, ой, Алла. Ярамай, ултырға ярамай. Ҡышҡанмын шунда, йөрөйм. Саңғы. Әйе, дөрөҫ. Ой, ой. Әйтермен. Белмәйем, нисек аңлатырға уны. Әйе, мин дә белмәйем. Белмәгәнсең, һалып барыр Ярай, кәрәк. ярай. Бына ошондай бер һауыт. Әйе. Ҡазан. Юҡ, юҡ, икенселәре. Биҙрә, биҙрә, биҙрә. Таба. Кәстрүл. Ҡушһаң, һәбәт булыр ине. Таба, таба. Әйе, әйе, дөрөҫ. Бына хәбәр, хәрбиҙәр һәм кемдәр бар? Кемдәр бар? Кемдәр? Һалдаттар, һалдаттар. Юҡ, икенселәрәк. Хәрби хеҙмәтселәр. Ваҡыт тамам, алҡыштар. Уф, Алла, мине. Миләүшә, алҡыштар бик әүҙем ҡатнашты һәм дә кәрттәрҙе бирһәң, урыныңа ултырһаң да була. Һәм дә ғәдел булһын өсөн Миләүшә кәрттәрҙе бутап ебәрҙе, һалып ебәрҙе һәм беҙ уға икәү ҙә шулай ҡушабыҙ. Ярай, ярай. Сөнки артына һалып ебәрҙе, бәлки күберәк тә булғандыр. Юҡ, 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 Әммә ғәҙелерәк булһын өсөн шулай итәбеҙ. Шулай итеп нисә һүҙҙе аңлата алды? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Өс һүҙҙе аңлата алманы. Тимәк, ике аҙымға алға алҡыштар. Һеҙгә яҡынайып килергә әле. О-хо-хо. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Шулай Салават, һеҙҙең командағыҙ ҡыҙыл төҫтә, тимәк, һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк була. Ә һүрәт төшөрөүгә беҙ 2 минут ваҡыт бирәбеҙ. Кем сыға команданан һүрәт төшөрөргә? Команданан беҙҙән Азат сыға шулай. Азат. Әйҙә. Азат, һиңә ҡайһы тороу еңелерәк булыр? Мин беләм. Мин һулаҡай, шуға күрә лә. Бәлки таяҡтан тор. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Иң мөһиме мотор төшөр ҙә аңлат. Иң мөһиме мәшәҡәт итмәһәләр булды миңә. Һанығыҙ беренсе һанды аңлатырға тейешһең. Беренсе һан. Беренсе һүҙҙе, кәртәгә беренсе һүҙҙе аңлатырға тейешһең. Һәм һин һөйләшмәйһең. Ошолай итеп, эйе, юҡ тип кенә баш менән һелкеп кенә аңлатырға була. Шулай итеп, әҙерһегеҙме? Киттек. Тамға, тамға, тамға. Тамға, бөрйән ырыу тамғалары, 7 ырыу. 7 ырыу, тағы нимә була ала? Ниндәйҙер ырыу, эйе бит. Бере ырыу, тамъян, тымсаҡ, 1, 2, 3. Юрматы, түңгәүер. Үҫәргән. Үҫәргән, яңыз. Нимәкәй был? Ағаста улар төшөрөлгән. Ағаста, теге солоҡ-солоҡ бәлки. Солоҡ-солоҡто шулай белек. Әттән генәһе. Беренсе тамға, иң беренсе тамға. Мәжлес, ҡоролтай. Артабан, беренсе республика. Артабан, артабан был һүҙҙе белә алманалар тип иҫәпләйбеҙ. Белмәне был нимә тағы? Был ниндәйҙер ромашка сәскәһенә оҡшап та китте, әммә IP. Был беренсе Р. Ру, нөктә ру. Бер һум. Аҡса. Тин, тин. Тәңкә. Тәңкә. Аҡса. Тәңкә. Артабан. Страус. Тауыҡ, тауыҡ, тауыҡ. Тауыҡ. Артабан. Ҡалай тауыҡ? Артабан, артабан. Әйҙә, әйҙә, төшөр, төшөр был. Төшөр, төшөр, аңлат нисек була. Беренсе хәрефен. Ағас. Ҡояш, бәпембә. Сәскә. Бәпембә һәм тағы ла Одуванчик башҡортса. Юҡ, юҡ, юҡ. Нимәкәй һуң? Одуванчик башҡортса. Бәпембә була. Юҡ, бәпембә була. Юҡ, юҡ, артабан. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Тамыр, тамыр. Юҡ, нимәкәй? Үҫемлек. Үҫемлек. Эй, ваҡыт. Ваҡыт үтте. Көнбағыш. Ваҡыт үттеме? Юҡ, үтмәне, үтмәне. Төшөр, төшөр, аңлат. Нимәкәй? Сәғәт. Ҙур бәпембә. Ҡурҡыныс. Ҡурҡыныс бәпембә. Семиш. Япраҡ. Япраҡ түгелме һуң? Семишкә сыҡты. Орлоҡ. Осоп кит. Нимәкәй? Шар, шар, шар. Әттән генә. Букет. Гөлләмә, гөлләмә. Тюльпан. Һуң, томбойоҡ. Томбойоҡ! Һыу төшөрмәй күптән. Әйҙә, әйҙә. Ваҡыт тамам. Алҡыштар Азатҡа. Азат, әйткәндә, әйҙә, саҡ ҡына һинең һүрәттәреңә ҡарап үтәйек. Был нимә ул? Мин аңлатайым тигәйнем, ырыуҙар менән бәйле оран бит инде. Иң беренсе әйтеләр аранды, шунан һуң ағас, ағас, эйе, шуға мин әйтәм. Мында вот иң беренсе ошарҙың атамаһы, шунан ағасты күрһәттем. Һәм был дөйөм һүҙе булыр. Дөйөм һүҙе, дөйөм беренсе һүҙе тип әйтәйем тигән, аран. Ай, ул өсөнсө булыр, белмәйем, шуны ярай аңлатырға тырышам. Мында әҙерәк логиканы ла тоҡандырырға кәрәк. Алҡыштар, тағы көтөп тор. Ярай, бөтәһен дә аңлатып китәйем. Аңлатып кит. Иң беренсе мында шул тиндектәр төшөрәйем тигәйем. Шунан мында аңламанылар, шунан мында ҙур итеп мына бер һум тип алып ҡуйҙым инде. А был сәскә ине, сәскә, ниндәй сәскә? Томбойоҡ. Мин иң беренсе мин бутап киттем. Иң беренсе шул нимәкәй тип уйлағайым, бәпембә тип уйлағайым. Шунан һуң томбойоҡ, томбойоҡ, томбойоҡ. Томбойоҡ! Шунан төшөрөп ҡуйҙым мына, аңлатып. Алды төшөргәйне. Әйе, быныһы себеш, себеш, себеш. Аңлата торғас, үҙең аңланың тип. Алҡыштар астыҡ. Рәхмәт. Шулай итеп, Салават, Азат һеҙгә нисә һүҙҙе аңлатты икән? Берәү, икәү, өсәү, бер һүҙҙе генә аңлата алманы. Тимәк, өстән берҙе алһаҡ, беҙ ике аҙымға алға. Берәү, икәү. Һанамыш. Һанамыш. Шулай итеп, Илназ, дауам итәбеҙ. Һеҙҙең команданан кем сыға? Так, минең команданан Салават ағай сыға. Салават, әйҙә рәхим ит. Шулай итеп, Салават, һеҙҙең командағыҙ флаг өҫтөндә, флагтың һаны 4, тимәк, кәрттәге дүртенсе һүҙҙе ниндәйҙер һынау менән аңлатырға кәрәк. Әйҙә, һынауҙы ал. Имеш һин, профессор, студенттарға лекция уҡыйһың. Фәнни телдә яйлап-майлап аңлат. Башҡа уйынсылар имеш һинең артыңдан яҙып ултыра. Мин уйлауымса, был һинең конек. Һәм һин фәнни телдә имеш һин профессор. Бөтә бына бында ошонда командалар бөтәһе лә студент, ә һин ниндәйҙер бер профессор. Бар нәмәңде лә үҙгәртмә, шулай ғына һөйлә. Тәмләп, майлап бер минут ваҡыт эсендә аңлатырға тейешһең. Дүртенсе һүҙҙе. Дүртенсе һүҙҙе. Әҙерһеңме? Яҙабыҙ. Бына һинең карттар. 1 2 3. Киттек. Йәгелек мына урмандарҙа йөрөгәндә беҙҙең башҡа һикереп ҡаҙала. Талпан. Дөрөҫ. Яҙып алдыҡ. Киләһе мына Һеҙ яҙып ултырығыҙ. Баймаҡтар мында күп бит инде. Ҡайҙа һыу инәбеҙ? Иҫәндә. Күл, күл. Юҡ, юҡ, ҙур ул. Йылға, йылға, инйәр, Баймаҡтар инйәр. эргәһендә. Ағиҙел, Ағиҙел. Юҡ, юҡ, ҙур. Иҫән әйттең. Темәс эргәһендә. Ғәҙелша. Юҡ, юҡ, юҡ. Ярай, артабан. Дүртенсе һүҙ. Мунсала беҙ сабынабыҙ уның менән. Минлек. Дөрөҫ. Мына Сибайҙан КВН командаһы бар беҙҙең. Нектар. Мына беҙҙең ҡап уртабыҙҙа урынлашҡан кәүҙәбеҙҙең. Кәүҙәнең ҡап уртаһында урынлашҡан. Дөрөҫ. Мына мин ул кешене яратмайым, ул миңә хәҙер кем? Һеҙ яҙып ултырған, онотмағыҙ һеҙ студенттар. Бик Враг, враг. Мәғлүмәтте башығыҙға һеңдереп Башҡортса. алығыҙ, яҙып ултырығыҙ. Хөрмәтле студенттар. Хөрмәтле студенттар, мына беҙгә Дошман, дошман. Дөрөҫ. Әйт әле, студенттарға яҙып ултырһындар. Яҙып Яҙып ултыра, яҙып туҡтатмайыҡ. ултыра, әйҙә, тиҙерәк һөйләһәгеҙ. Ҡыш, яҙ килә, шунан һуң беҙгә нимә килә? Мөхәббәт килә. Мөхәббәт. Яҙып ултырған онотма. Яҙып ултыра. Яҙып ултырығыҙ. Кемдең нимә аңлатты? Бәйрәс, ваҡыт тамам, алҡыштар Салауатҡа. Афарин. Профессор Салават нисә һүҙҙе студенттарына аңлатты икән? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү һәм бер һүҙҙе генә аңлата алманы. Дүрт аҙымға алға атлағыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Әлләсен алаһығыҙмы? Әйҙәгеҙ алайыҡ. Әйҙәгеҙ Бер алайыҡ. әлләсен алағыҙ. Берәү ҙә алһаҡ. Берәү ҙә алһағыҙ, тимәк, тағы бер аҙым алға. Шулай итеп, әлләсегеҙ юғала. Алҡыштар был командаға. 5 аҙым беҙҙе ҡыуып китергә. Ысынлап та 5 кенә аҙым ҡалды һеҙҙең команданы ҡыуып итергә. Салауат, әйҙә, кем сыға командағыҙҙан? Кем сығырға теләй? Байрас. Байрас. Әйҙә, рәхим ит. Байрас. Һинең командаң флагтың өҫтөндә, тимәк, һынау ал. Үҙеңде ҙур йондоҙ итеп хис ит. Яуап биреүселәргә эре генә итеп, үҙ бәҫеңде белеп, йондоҙҙарса аңлат. Аңлашылды? Һин йондоҙ. Эйе, эйе, шулай, шулай. Һин йондоҙһың, һин эре генәһең. Эйе. Шулай итеп, аңлатырға кәрәк. Өсөнсө кәрттәге өсөнсө һүҙҙе. Бер минут ваҡыт. Киттек. Хәйерле көн. Мына көн була. Поняли? Һәм ап шулай, афарин. Шәберәк. Мына ул етәү һәм Яйлаңҡырап һөйлә, яйлаңҡырап. ул һауала Йондоҙ. Ниндәйҙәр? Сүмес. Ниндәй? Эйе, сүмес, ниндәй он? Ете ҡыҙ. Етегән, етегән. Е, афарин. Һәм ниндәй? Етегән Әйтеп йондоҙ. бөтөрөп ҡуй. Тап шулай. Мына ул теге, мына шундай. Ул Салауат кем ул? Батыр. Ә бына кискеһен кем, балаларға нимә уҡыйҙар? Әкиәт. Хәҙер ҡушығыҙ шул икеләмәне. Салауат батыр әкиәте. Юҡ. Салауат алығыҙ. Әкиәтме? Шам? Батырҙар Әкиәт батырҙар. Эйе, тап шулай, так киттек. Мына Әкиәт була батыры. муйыл, ҡарағай һәм башҡа теге яғы. Тап шулай. Яйлап һәм эреләнеп килә, эрегә шул. Мына минең ошонда нимәм тора? Мына мин ошондай ғына. Теге эре генә. Ярҙың? Яға. Эйе, Яға. тап шулай. Мына тағы баяғы шул етегә нимәгә оҡшаған ул? Сүмес. Тап шулай. Мына, йомро батыр етегемде дә. Ваҡыт, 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 алҡыштар. Шулай итеп, урыныңа ултырһаң да була. Был команда бөтөнләй Өфөгә яҡынлашты һәм хәҙер һынайбыҙ. Улар аңлата алмаған һүҙ булманы был артистән. Һуңғы һүҙе булды. Һуңғы һүҙ булды, ысынлап та. Һуңғы һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Үтеп китмәнектер ул. Үтеп, әйҙәгеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Берәүҙе алабыҙ, тимәк, 5 аҙым алға. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү! Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Салауат Замановтың командаһына алҡыштар. Улар бөгөн бөгөнгө еңеүселәребеҙ. Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Ә мин иһә Венер Фәйзуллин һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Тағы бер аҙнанан ошо уҡ студияла Әлләсе уйынында мейеләге һоро мәҙәләрҙе дер һелкетеп алырға саҡырам. Хушығыҙ, һау булығыҙ.